Ado urang santiang mambuek gulai kambiang, Bu. Santiang bumbunyo. Kutiko gulai kambiang ko lah masak, itu ndak tangguang harumnyo. Urang nan sadang zikir tapangaruah jo baun gulai kambiang. Ada orang zikir bersama-sama, Pak, dikeraskan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun inyo gulai kambiang ko. Rusak konsentrasinyo zikir. Baitu keceknyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dima urang manggulai kambiang saharum ko, ko. Ah, gulai kambiang nan angek harum tu, Pak, talatak di rumah gadang lah lapuak, lotengnyo tadie, lah tabuak loteng tu. Urang nan masak gulai kambiang lupo manutuik kancah tadi, jatuah cirik kuciang sagadang ko ka